So hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is me, Karbi. Si aphrangsi abang nangtum kadokave ta havar Karbi Riso Nimso Arong Aje akardom pejirlo lapen adunthu abangke Durga Puja akardom nangtum kadokave ta pejirlo. Lasi don mari ilitum, ilitum alongri arlo ta, ilitum akhei ta non abangke nangchan bom nangjar bomlo. Kethek kere aphai sitame arnivang aningkanvang si nangkebat asonsi ilitum thekdunlong. Population aphrang pen langdam pulo tangte ladak abangke nangbatpik anlo. Athe abangke ilitum alongri arlo, ilitum methang akhei det le ladak kedo kali. Prekjam prekjam akhei atum ta dak nangkedodun abang do. Athe abangke Bengali tangho, Bihari tangho, Adivasi tangho, lasonsi Muslims atum tangho, Nepali atum pen danglok ilitum alongri arlo tame nangkedodun nangkethakdun atum do. Ilitum alongri arlo jati pharo jati suri do. Laso pen ajoksi ilitum alongri arlo abangke nonke prekjam prekjam adhorom hedi nangpaklang do. Laso prekjam prekjam adhorom nangpaklang ajoksi ilitum Karbi atum ta prekjam prekjam adhorom hedi kirim dun atum dokoklo. Arlo langdam pulo tangte adhorom pharo nangpaklang ajoine non abangke ilitum methang akhei jutang, ilitum methang adhorom abangke nangvir bom asonsi non abangke thekdamlo. Lasi jong tame ajat asai le ilitum klemji pangchengji sitame pangchengji aphan arnam arni chiriji pulo tangte hako ahut abangke ilitum karkli kaphejo akurusar aphan hangdamsi hala kurusar abangsi dak vang pen ladak karkli kaphejo asai ning nangklemsi ilitum ajat asai sitame pangchengji. Sitame Diphu along flyover bridge kaselamji aphan kepangcheng arni abangke hala anut kaprek, akhei kaprek apondit aphansi hangdamsi halasi arnam pardomsi narkoi athe otan pensi ladak arbu panghanglo. Sitame laso adhorom abangke ilitum Karbi atum abangke hako penta lason aron abangke ave. Athe abangke ilitum ajat asai le pangchengji sitame arnam arni jongsi itum chiriji pulo tangte itum abangke karkli kaphejo, itum karkli kaphejo akurusar aphan hangdamsi karkli kaphejo asai klemsi ansi itum sai pangchengji. Jongsi itum sai pangchengche ko arnam arni chiriji pulo tangte. Lapen isi abangke nangtum la screen along ketheklong, athe ning an abangke kopiloma itum Karbi akhei, Karbi Anglong along ta lason itum Karbi apindeng sumpot pen hedi Durga Ma aphan kepa-i pasingthang non abangke thekdamlo. Lasi la Durga Ma aphan Karbi apindeng sumpot kapachingthang abangke ko-an dong keme dolone lapen ko-an dong kehingno dolone, la abangke neli decide chelo, nanglitum abang le decide not. Athe abangke Karbi atum lason Durga Ma aphan Karbi apindeng sumpot pachingthang dun abangke akeme ta do ma mate akehingno ta do, la abang le nanglitum decide non. Lasi neliphan comment section along nangpinon. Sitame neli ethei pudam jangji abangke lalo, ilitum dhorom pu along abangke itum ladak kechikam khedun adim ke avelo. Lapen dhorom pen itum chipulo pulo tangte ladak ke ron thama chithuri do tahai. Athe abangke nangli dhorom aphan neli jongsi nangsorsar pulo tangte nangli ta nangli ning sodungji. Neli dhorom aphan nangli jongsi nangsorsar pulo tangte nangli sitame ning sodungji. Laso pusi dhorom abangke itum dodun adim sitame itum chikam khedun nangne. But neli kipu kangtung abangke kopiloma dhorom pen itum jutang jubat ke kacheprek do. Dhorom along kopisi klem un ma itum jutang jubat along abangke keklem un-e adim do. Lapen jutang jubat along kopisi klem un ma dhorom along abangke keklem un-e adim do. Lasi dhorom pen jutang abangke asap o kacheprek do. Lasi dhorom pen jutang abangke ilitum mix rap nangne ma pu ajat abangsi neli mathadam. Si ilitum Karbi apindeng sumpot abangke hako penta ladak Durga Ma aphansi pachingthang ham pu abangke ave. Lapen ilitum Karbi atumsi hako penta sai pangchengche hako ilitum narikol athe thengdak pensi itum lason karkli kaphejo lason ke ave. Lasi dhorom ke itum kekroi anuttin si aning kangsam kaprek. Lapen anuttin si adhorom kedo, lasi hala dhorom aphan abangke ilitum laso dhorom kehingno, laso dhorom kehingno puke majok ta kekham khedunji nangji ke ave. Sitame neli pudamji abangke la-an avelo, ilitum abangke dhorom lapen jutang jubat abangke mix rap nangne, la-an chotlo. Christian atum sita komantu ne pen ta hala Jisu aphan seleng pen kopilo Karbi achoi pachingchoi lep ta ave, lapen ke Jisu ape Mary aphan ta halatum ta pini pekok pachingthang lep ave. Lasi that means itum abangke dhorom pen ladak pindeng sumpot tangho Karbi ajutang jubat, methang ajutang jubat abangke ladak itum tradition abangke ladak kacheprek dolang. Athe abangke dhorom abangke bang atum nangkeprosar, bang atum itum aphan nangkethan, ining nangparong, laso pensi itum ta kekroi pensi itum ta halatum along kedun cha. Sitame halatum adhorom kelim dolong bin itum amethang jutang jubat ta che-o pensi halatum along dun nangji, laso alam ke ave. Si dhorom abangke dodun tame sitame itum methang ajutang jubat aphan abangke itum chepangbo bedet si keme. Si neli lam pechok nangpu aphan kali, nangtum kadokave aphan ta neli nangkarjulo. Lasi non apor jongsi itum chepakarek re pulo tangte mo kevangji ove tame lasonsi nangklem bompo. Ove kimi atum aphan jongsi la non pen akehingno ason tame, akeme ason ma, akehingno ason tame pakarek re mate confirm fe pulo tangte mo ove, mo a-ove ta la non atum abangke non kethekdun along asonsi nangklem bompo, la klem bom, klem bompo, mo aphi abangke itum adhorom abangke mate itum ajutang abangke nangvirkokpo. Aphi abangke itum ta bang aso ajutang si rimdun nangrongpo. Laso pen ajok itum methang ajutang abangke avedet khangjangpo. Lasi methang ajutang aphan jongsi chinghonduk, methang ajutang jubat aphan jongsi chinghonduk, methang akhei, methang identity jongsi itum chinghonduk pulo tangte itum abangke lapuson angdeng abangke klemdundedet nangji. Bang atum nangchurung, bang atum nangchopadok, bang atum nangkesot alam abangke itum kroidundedet nangji, la-anchotlo. Komatne aphan neli jongjung pen kelangselet, komatne dhorom aphan neli jongjung pen kelangselet, kekham khedun laso aphan kali. Setame aningkanvang pen pining abangke prekdak nangnak, laso aphansi neli laso alam arjan abangke kaselam lapen nangtum aphan tame nangkacheshare chot. Lasi nangtum jongsi kopine video along kechokche kaningje dokok pulo tangte neliphan diya tha, athe abangke khei hijan si diya seroi nangji lapen ke kethekthe along abangke nanglitum nangpakengdunnon. Mo next abangke neli ta akimi nangtum aphan nangthan thekpo. Lalo. Setame nangtum pini alam arjan abangke ponmelo, chetongthu nang apor kaprek. Kardom.